Yebo, ndikala naAlexa oshangi una mambwa ndipopi Johannes omayele talongo endakangwedi tatongo ose tudje momashongo taxungo mwenye pongo uhalokwe konongo vaye kundonyo nofingo ove uhamanepo maliwa yoye moningo pula dishowoyi dadja molongo tovalulo Omelineekelo muwalapo novafimanekwa ovaholi novalanduli vounamambo va Alex and Johannes. Ya nena apa ndeke tupikile netukulo letu etihamano kudja ngaho mokambo ketweni oko olwoodi lashinime nomalume ambala. Ah, ndelineekela wa shikula nawa omatukulwa aeshe ngoo nee apita. Natu ye netukulo letu etihamano. Ah, Matambyayi eshi a uda omukulunhu ta popi dokukalonda ye okwa hovela ta yolo ta ti ame itandi di po pedu apa okanghoshi oko inandi ka mona ondi na oku ka ulikila omutwe wondjaba ame ndi ka pukulule ko nakupila komukunda wandingoya neenyala dange mwene. Paife onda hala ovalumenhu ve litumba opo tu kaleni pomafina omiti itatu kaleni hano itatu kaleleni omundilo opo ngeenge oye uya hano ya finda pediko apa otai hange po hamwasha fyee tu i pe nee nawa kapinya. Kafungu eshi kakwali eshi uditeko okwa nyamukula Matambi mai ta ti omwenyo ihau tulwa pokakangwa ngeenge kushishi oshinima eshi handi mu lombwele kutya oilikama ei kaifi eenghoshi osho ndishi ino hala okuuda ndishi Ove ino hala omwenyo woye kala pedu apa do dikweni di ku longemo ame onda londa nokuli ngaha. Ovalumenhu venya vakwao omitwe oda pwa ko ashike kave shi kutya oshilipi tava shikula omatambi ai ile omukulunhu Kafungu. Matambi eshi a mona kutya aveshe ova fa ve li mengwangwano okwa popya ta ti oo wa londa komuti oko uheshi oshivaya shoxokulu Kafungu osho nde ku pa okapinya naave ngaho. Inandi hala ndi mone omunhu ta londo omuudite nge ndishi inatu endela okulonda ndele otwa endela olwoodi nongeenge otwa endela okufila omu natu fyeni ashike. Matambya eshi a mana okupopya ova hovela okuongela nawa omafita akula ndele tava di po pouyelele wondalu yaNelyanga ve litopola hano nawa keshe umwe kombinga imwe voo tava kala komalwilo. Ofela okwali tai pomola komalutu ovalumenhu ava. Elenga Kafungu eshi la mona okalukashe taka xweenene ole lipweda la shikula oshitai shimwe osho sha fa sha endjelela sha yuka lwopediko. Takala a ukilila ediko nawa. Oshitai osho shoovene osha fa ngoo shi li lwopopepi noupyu puye okwali ngoo tau fiki po nee ngoo nawa. Omunyombo okwa kala a nyonyomana koshitai oko e limangela ko nee nomwiya waye yee ta tameke nokuli okwoona manga ovamati vaye tava dengwa koutalala nokoumbada va teelela shinime shawakemba. Opo ashike ve li po va tala momilaulu omo vo ove wete nokuli eenghambe edi va pandeka da hovela okulyatauka. Ngeno okwali hadi makuka mutu ngeno otadi va lombwele nale kutya nadi kufwe mo meengodi do di ka xupife eemwenyo dado. Matambe eshi a mona eenghambe tadi kulukuta ngaha okwa ifana omumati umwe edina laye Natunya nondaka yenongofolo ta ti Natunya, Natunya ouli ngoo oupafi ndishi kala komalwilo enima olo lomutu lili peenghambe opo kala wa tala nawa kala wa ulungudja uli oshindjeke nghoshi lela lela. Natunya eshi a uda ngaho okushi ngeenge okwa tiwa oshifitukuti oshe uya nale. Eshi a tala shili kombinga oku kwaame oonakanya kehadi oivela okwa fa naana lela e wete kosha ye okwa patulula ofunda nokuli. Omulumenhu ta umbwa a yukifa meenghambe omo. Matambya okwali a handuka eshi a mona eenghambe tadi dihapu tadi ongotele eshi a mona kutya Nadunya ita mweneke oshifufuta shaye okwa tokola opo e mu mweneke ye mwene nashaye. Okwa umba a meta mukwao kolutu naashi Nadunya ka efa mofipa osheshi naye mwa kukuta nale. Elenga Kafungu eshi oifufuta tai linyengele oli li ashike mondjodi yalo vati onghoshi ya lya po ovanhu aveshe ndele vati oye ashike tuu a xupa po ou a londa. Onghoshi eshi ye mu mona a londa vati nayo oye mu shikulila ko nokuli komuti hano tai mu londoko. Omulumenhu vati ali okushuna monima vati enima ole mu shikulila ashike ye okwa tokola nokuli okunuka ko komuti ye ei fiye po. Omunyeumbo mboli omwiya waye kali eu pata nawa naashi a ka nuka ko shili ye ta ingida ta ti shai shai koshitayi oku ali e limangela okwa wako. Hano awa okwa yukilila ondalu yanelyanga. Eshi a ka pakuma opuda okwe i yala nale momundilo oo wa hangika wa tema nawa hano una omakala mawa omahengekala hano omunyeumbo omo e lidenga omo. Ye ta ingida ta ti napopilwe ye okwe liumba mo nokuli hano omunyeumbo ombili okwe liumba mo nokuli mediko. Ombedi yomunyeumbo okwali ya teka omakala neenghono yo tai tema omundilo. Omunyeumbo okwe lidedaula manga medu shamona itashi pi nameva ye ombedi okwei dula mo nokuli nokulya onghaku a shune komuti mepakumo ashike leisho okuli nale pokati keemanga afa okakulu. Elenga lili ngaashi la dalelwe tali nyika onukufula eshi la pya loo tali tale pediko opo pena omukonda nombalukutu yoikuti yaye tai pipo. Okwe lipopila ta ti oi mboli inandi djako ngoo komukulukadi shoshili komuti oku ndele oshindjodjo oshamanya shinyama oshili nena eshi ombedi yange ya pya po ohandi i tuvikile vali shike naashi nee ndili mokati koinovele ifike apa oi walye wani oshinima ofuka ndishi ashike mongula tai pi oshikundu ame ohaishuna keumbo. Hamalwa nuuya alwife oilikama yaye oye eshi eshi alya shovanhu ngeenge ota ka dipaya nge naka dipaye nge ndee handi fudikwa shi dulife eshi handi file moluxwa omu ndele handi ningi eendja dookaimbi. Omunyeumbo okwa kala komuti oko a shukumana ta dekweta kushi nee ngeenge okofela ile pamwe okondalu ei yemuvela ombedi ile pamwe okondjodi nee pamwe. Oulumenhu okuudjuu shoshili. Matambya eshi a tula mo oshikuti muNadunya okwa dja ko tai a ka tale manga eenghambo odo dimwe da tewa omaulu dimwe oda pula malulu nokuli nale. Omulumenhu okwa li a kengeleka a handuka oixuna yongaho. Paife ohatu di ko nashike oku? Osho e lipula. Kandamanga lili opo tali ipula omapulo ye okuudite nale kombinga imwe okukwaama kafindeko kwa kola. Omulumenhu ta ingida ekwetwe nale mokoulu lwefitukuti ola nipuka nokuli. Omulumenhu okwali ta ifana a vatelwe. Matambi eshi a uda ngaha okwa dja ko ta endelele nonyati a tokola kutya oshifitukuti ote ke shi pa kapinya. Omulumenhu okwali te liefa nande kwali kwa laula hano kuhena ngoo nande omwedi. Onghoshi ei oya lotoka nomulumenhu ou fiyo okonima yengade limwe yo otai mu dike omayoo pofingo hano ya dika omayoo ayo pofingo a ka findeko moule wokafimbo kanini ewi kali uditike vali. Konima eshi ya mona kutya oya shikulwa oya mwena manga filu. Matambyaai okwa dja ko te linyovaeke ye ta hale omesho aye a shituke eelamba di dule okumuminikila momilaulu ye a mone ko nee nawa. Omulumenhu okwali a tila ashike nande ongaho okwa hala onghoshi ei pe kapinya ngoo eshi ta hale okuhanga engade pa puna onghoshi lo efitukuti ole litumbula nokuli hano yaula mokule. Matambya ou afa ovalumenhu vatatu ina ngwangwana okwa kwata nawa oshifuta shaye nawa ye te lipopile ta ti iya osho osho nee nda kala nda hala twikila okwoona ngaho fye tu shakene tu tale kutya olye omulumenhu pokati ketu. Omulumenhu okwa tokola kutya shiti okuna okutekela mbudje nena. Manga ekanda tali shikula shinime oko kunya komufitu waAngola komiti okwa kola kukwashaala omalenga. Shikunya eshi a uda ovanhu venya vaya komuti waye okwe livakako te uya. Hano teya a yuka komuti oku kwa londa Mutyonye waShiingidwa. Omulumenhu okwe uya ta ifana nondaka tai nongofola ta ti, Mutyonye, Mutyonye we shi yama peni? Londoloka tuye wani, apa kapawa. Mutyonye waShiingidwa mukwao okwa li e mu udite nawa ashike ite mu nyamukula. Okuudite kutya ondaka oyaShikunya shili, ashike ina hala okuitavela manga. Sho shikwao, ovanhu venya pamwe inava ya kokule, pamwe ove limbeta po ashike poixwa opo, va teelela omainyengo shaashi ova mona kutya apa otapa liwa nawa. Omulumenhu okwa tokola kutya ita nyamukula mukwao omanga ngoo inaa lipita. Vati ina hala okuetelwa. Okukelela okudula okupanga. Ove omunhu wa xupa moifalakanene i fike penya, ino pumbwa okuninga epuko. Shikunya eshi a mona kutya mukwao ite mu nyamukula, okwa twikila ta ti, Ondi shi kutya ou udite nge nawa, ashike ngeenge opo wa tokola okukala apa nena, kala apa wana. Vakweni ove na okuuya va undje, vo ove na nee okuya va nyike keshe omuti. Ndele tave ku hange ko oko, nena ove na okukupa eshi ho li. Ame onda ya nokuli ngaa kala po. Mutyonye washingido eshi wa uda ngaho owa popya nondaka ihadi ombili tai ti, Omulumenhu mukwetu, iho teelele nee manga tu popye? Eshi ta popi ngaho ota ka kanyutuka nee komuti a yuka pedu. Ta kufa po ondjebo yaye, ta endelele ta ti, Oto ti naame oto fiye nge ko nande okukaume wani? Aaye, ame ngeno okwa li handi dulu okushuna nande okeumbo ngeno onde u kombola nale ngaho. Hamale okuli ashike oko ta kofa ta mbonyoka ehe na apa e udite. Ye oye eshi eshi a ninga omanga tuli oku a tuliwa nouxuli. Sha ndele handi shuna ko oko ondi na oku mu temena ofunda oshili. Ta twikile ta pula mukwao ta ti, Eshi naana tashi lwifa ohamba oshike? Ino shi uda nande aaye, shaashi oinima ei otai ningwa nelalakano puhe na ndee opena okukala punasha. Ondi wete pomutima paife, hano ondi kwete pomutima paife kuKafungu novamati ava vaya kolwoodi oko. Kandi wete taku diwa neemwenyo oko kaa, oh eyo oixuna ashike yongaho ili mokati ketu. Paife va talaleka eshi haiwa nee naye ena omwenyo ota ka ningwa ngahelipi mbela? Omukandi Hano omukandi wete nafye mboli hatu di mo omu. Ondi wete kutya ohamba oi shi shii nale oinima aishe ei, ndele nani mutu nai kale ashike ya hala okutulya po oupule mboli man. Mutyonye okwa li ta popi oinima ya shikulafana e li mukwao mekofi ve lishikula va yuka oku ku na eenghambe. Shikunya okwa nyamukula mukwao ta ti, Omulumenhu oo ohamba nee yetu vati okwali ena okakadona kamwe ngoo ngaha Nghifikenyi ndahala kutya veli noma yakashala okamona kamwenyemwenye yakashala epata olo olidjuu noolo otaku tiwa nee kashala okwa dipawa kuNghishidi ndishi ndele natango okwa kala a monika tuu kovanhu eli molupe longhoshi. Mwenyemwenye ohaku li ovanhu nonyanya yakashala Oye a fiilwa oiti aishe yepata, ndele te i pe nee okamona oko. Okakadona oko otaku ti nee vati oka kala nee nako ile oka kala nee kohamba efimbo. Eedula dihapu ndele te ka efa eshi vati ya nangekwa nee ngaho. Omahokololo otaa ti vati okwe ka efa shaashi okwe shi uda kutya ohava li ovanhu. Ndele ame eshi ndi wete osheshi kutya mutu oko ke na okukala taka alukile ohamba ngaha. Shaashi okwa fa taku ti okafa ke likufa omwenyo konima yetopoko lavo sho osho osha nyika nee oshiponga. Okukwatela omutima komukainhu unene tuu ngee e shii sha ito shi dulu. Paife Eshi sha nyenga nge osheshi nee kutya, fyee ote tu kwatele mo shike nee ngeenge ou e na epuko ohamba? Ovalumenhu ova kala manga va mwena, opo Shikunya okwa twikila ta ti, Ou wete ko wani? Otu na oku ka shikula va talaleka oo mongula eshi taku shi. Paife ngeenge otwa ka ya keumbo, ofima otai ke tu tila ngahelipi kombinga yomunhu twe mu kufa e na omwenyo ndele inatu ninga po sha? Mutyonye. Kakwali eshi panda ashike okushishi lela kutya ndele tava ka handja ehokololo la nyikwa ngoo pange apa kohamba nena ovena oku ka fudikwa neemwenyo. Onghee ova twa kumwe opo va ka shikule va talaleka mongula. Omufimanekwa, etukulwa letu etihamano opo la xuulila po. Handi ya ndi kupe etukulwa etiheyali okatendo oko tete. Manga omalenga a teelela oluwa ekulitende, owa shikule va talaleka ou aiwa naye koifalakanena, yee kunyamatambi mai eshi hano kunyamatambi ai shinime okuli natango okumuli mokashoko. Ekanda olali lina omukumo, vati itali shuna monima manga onghoshi oyo inai tula oholo. Manga Apwiila a tala oku kwali kwa dja omwooneno, okuudite konima yaye kwa yolwa ongadja. Eshi ongadja tai xulu, ko komesho yaye natango otaku shike poli. Omulumenhu oumbada wovene paife owe mu hanga. Ke shii oku ta taalele ile ta pilamene. Oixwa ei ili popepi okwali tai linyenge komhepo, ashike nayo okwali tai difa ngoo omunhu omumaxulili. Matambyaai okwe lipopila ta ti, Meme, inandi hangwa nale koumbada u fike apa. Mboli nani Kafungu okukala tuu e li mondjila ou, eshi ta ti omanima aa kae shi okoluwa. Ta, kutya nda pita okufya nda fa omukainhu nena, ashike ei nda mona oi na okudimbwa okulekela vakwao. Kafungu eshi a uda eengadja nepoli linya loshipwe paife ota hale okushita nee medu. Pokati keemanga apa e li okuwete kaapuheli ashike nande onawa. Ta kakanyauka pombada, ta diladila oufiku u shituke omutenya. Pamwe tashi kala vali shipu. Omunhu nee omunyeumbo a londa yee ina djala, oshinima ngoo shinyemateka. Ava ve na omesho ile ndi tye ovakwamhungu vaye ova wana tuu nee ve uye ve mu amene paife. Fimanekwa, etukulwa letu etiheyali okatendo ketu kotete opo kaxuulila po. Iya, oshikando tashi uya ohatu ya tu lesheni etukulwa letu etiheyali, fyeni hatu lipwilikineni nawa nomokambwa aka olwoodi lashinime nomalume ambala. Iya, osho ngaho haku tiwa diuya di ningi dile. Iya, ile handi ti omalenga ndishi ongaashi ngoo tati kutya omalenga owa tumwa peni atumwa moAngola ndishi aka konge ondudu. Ondudu nee ei taku tiwa oyo nee takuti kukamundingo ili komulonga. Iya, oyo nee tai dulu okukavatela ohamba. Yee ohamba natango oyahangwa yatuma natango omalenga enya novamati ava nee vomatambyai mofuka. Hano va ka lwife eenghoshi odo nee tadi mane po ovanhu odo. Osho shili ngaho. Hano fye natu xulile apa, ou wa hala ofull audio book shaashi okambo aka otoka ninge momukalo kaleshwa kawana po, toka tuminwa ko WhatsApp yoye ile osoft copy natango otoyi tuminwa ko WhatsApp yoye. Iyaa hano ofull audio book nee ngeenge owa hala ofull audio book okambo aka oto dengele nge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Owa kwatafana naAlex Johannes ngaho owa mona okambo koye Olwoodi laShinime nomalume ambala mofull audio book. Ya tangi kaleni mwa yambekwa vafimanekwa eshi ya monafana omuti nomuti fyeni ovanhu veemadi ohatu ya tuu tu shakeni metukulwa letu ra xikutixana dolasha ati munhu wa johanisa.